Poilano haste genangui chini tiprasado pani joto luhurokni thanibo khulumung jafaro tai tini o press meet o achuk phaijak chung table o gibankha chini borok gunang chini North Dolai Unukoti district ni chini honorable chini Takuk Poritos Deperma tai ani yagra achukjak chini borok gunang Takuk okra chini Demsara Kocusara ni chini onotamo sodesyo Lebenjoy Riang tai aboni yagulo chini Puri Bodol nibo borok gunang juk chini Buhura Bairada Mala borok chunglo kimanka tai chini block president Unukoti district Komolpur division ni block president tai Demsara ni block president secretary bangma adong rok chung oro thansa ongoi manka borok no hambai chung tini press meet khlaimani karon hingkai chini Demsara Kocusara 7 nong ADC achuk thai ni chung election committee ni bisingti chung tini press meet ma khlaimani kai chung salkubang maramoi chini naharmung tongmani chung kaisa no chini bijon kaisa chung tiprasa thansa ongnani hinai abo chini belai kopal kaham ma hino chung chini bubagrano logi manka chini bubagrani imang no chung chini thinang snamoi nanai hinai chung sumai tanglai chung asukdin chung kok salaimani chung asukdin samung khlaimani miani hai jora miabo 19 tarik Februari o chung belai khatong thokmani ko tamen ke chung musung mani tiprasa जेकुनो political party khlai tongaira chung thansa ongyang kai chung ek platform o phaiyang kai chung chini thinang chung tai snamai manglakha chini thinang ni lamao chung tai yapri ruai manglakha tai chini next generation ni bagai chung mungsa mantuan sugai manglakha hinai chung ek somai chini halat ponto chung yak ready kha ke miani sala chini bubagrani khorang khanawai thansa ni khorang khanawai chini honorable minister chini Sir NC Deburma bo tini haijorao IPF tini chairperson angoi tai bini logi wo chini Sir honorable minister chini mebar sar angoi borok bubagra baksa khorang manjuoi tini haijor tiprasani bagai samung khlainani thansa baksa angoi nei borok khorang manjuoi tini hai ek platform o bachak thaika moni bagai chung chini 7 nong Demsara Kocusara ADC achuk committee ni bakhakti borok no chung phaika ham tai belai khe khaka ham yaparo bebak tiprasarong ni bakhakti bishes kore hingkai chung angtai bo koinani musungo tini o press meet ni bisingte tabo kubangma bodol ro chung thansa unglaikha hingkai chini aboni logio chini Onimesh sar honorable ex MLA bono belai khe khulumung borom dibo ang bono belai habo hamjago bono ba ang ani khulumung bo chin thansa o phai chuno porichalona khlaini nei phaimani bagui tai chini honorable sir Anthony borok yafaro hingke tabuk chung kubangma bedek thansa mani ba hingke kubangma bedek ni joto leadership rok tongnai sababik hingke chung chini tipra mothani ingoi chini 7 nong Demsara Kocusara achuk thaini ingoi chini election committee ni ingoi chung borok no lamsoklayo borok bai chung bai malai lai chung yapri baksa khlai chung kuno walai sulai kuri khlai chung thansa ongoi chini thinang no naharei se chung kotor kolok nung chiko nung kotor hinlaiyawi chung chini thinang ni lamao chung yapri lenan chung sasawo thang sogoinani hinai ang borong thane kobokmong chung immediate koyek dini bisingo chung malainan bagai ang borong kobokmong yaparo hingkai phainai 24 tarik chini Greater Tirpalen ni bagai chini bubagra joton thani koimung yaparka hingkai bishes kore chini Demsara Kocusara ADC election committee ni bisingti bo chung joton thani kobongmung yapar chung aro chini laibuma katal khlai snam nani bagoi odino laibuma tesa suijak nani bagoi chung 24 tarik jotono chung yapri baksa khorang baksa pal baksa khlai chung odino jono samabesh chung jotono অংশগ্রহণ khlainan bagoi ang joto thani kobongmung yaparo asukno getabo phaide press meet o chini Dolai North Unukoti ni ongoi chini observer chini honorable Tako okra Poritos Deperma bo joton phaijingo khaka hamya kok narukan hambai belai khino sini je tabuk ne news media tongnai rok norno bo pipeline hambai tesi noro je logi tongnai jotono norno bo hanyo pipeline hambai maru sini buku binugo sampoma nukha tabuk o jaga khapang srangmani kok khaito belai khe no tai o jaga bo North Dolai Unukoti obo gana tongu jehetu
o jagano bo je mansa jorati ang bo naikuli tongo chin bubagra ni hamjak mani bisingtui hingkai tabuk obono kok nangkai jeng paiplaya hambai je phainai rok no phainai bodol rok no jeng jotono swkangni simino nai tongmani je tipra dopha rok thangjak situng leader rok thangjak situng a naharmung bubagrani bisingtui tini belai kheno kaham wngkha aboni bagui chini bubagrano puila belai belai kheno hambai mario tai chini taku bo saka hinpan ang bai thangbo teisa masapiro especially tabuk IPF tiro bo phaikha borokno bo belai kheno hambai chini minister rok no tai aboni yagulo TSP ni phaikha usukang ang bai thangbo bubagrano malai phaikha chini borong gonang okra Chittaranjan Deborma songrok tai chini borong gonang okra Buddha Deborma songrok bai wow adino mo sankhya mandi nang bai thangbo tongkha ka abo hai khaino chini tabuk je bodol kwbangma tongmani thansa phaimani bagui jotto bodol nang khujgui saya hibano paiplaya hambai maru tai chini borong gonang ata okra Onimesh Deborma bobo haino bubagra bai phaikha tai chini kwbangma abo hai civil society no tuidului tongnai chin borong gonang ata Anthony bini obodan belai kheno kwbang tongo bono belai kheno paiplaya hambai tai cheng bwskangni salot tebo asa khlai tongoba chini naharmung jotono phaitong tamo INPT tamo IPFT chung jotono no ar aboni bising tamo Ganamukti Porishod tamo ST Congress je phaina musungnai jotono no chung lam sabnai tamo khe o jagao o press meet ni bisingtui okokno ma kobogo jesa jagao phano chung chini je tipra mothao join khaipika hangkai bo bodolni phai abono tung tai je sanani nani tipra mothana hamjagui bubagrani thansana hamjagui omsuk phaikha chung abono no tilai nei hai diba tangdui hangkai kwbangma jorao ubo CPM ni phai ubo Congress ni phai ubo IPFT ni phai abo hai inglai chini bkhao khekmung phai bo tamoni phaikha abono ta nahardi chung tipra dofari thanchana hamjagui thanchao yapriseka abo sijokni kotorko heda hingkai 24 tarik je Greater Tripura Land EDC Khumulungo ajagao kaisa kotor borok chung kuthumung panda hnai a kuthumung pandao ojagani je Demsora Kochusora hindi ba chini Koromsora hindi Monusolenta hindi tai Samunu hindi ba jotto sara Tripurani no chung aro thangi laibuma kata snamnani bubagrani bisingtui jottono saitobdi a jagao jottono hamjakma chubachu ni logi jottono chung nangnai kebo ba bwskangtui phaidi kebo ba ungklok tui fan nangu hai dibana chung ungklok ni fan abo bo belai kheno kotor bwskangno swkangno romui tonnai nangkai agi no ko bera kebai rok ba bera norok ungklogo sima sungsau hai diba asungsa nai abo sitebo kra gabon bagui jottoni thanigono kokkobo kungaru 24 tarik Greater Tripura Land ni bagui EDC Khumulungo thancha khlai ajagao je tabuk kuthumlainai ajaga jottono no chini yangni jotto jagani no chung aro thanglainani bagui jottono saitok laijadi tai kaisa kok chung angoroni yagulo 6tao Koromsorao thanai Koromsorao ajagao chini IPFT bodolni borok chini Tripurani bodolni borok bahaino thancha mano tongthoklai borok ajagao kuthumani pandao anu sahoka ambo thangnai tamukhe chung okok teisama kasarfiru ing tongthokmani kahamko hinpano over excited over emotional chung ungthai kok kri press meet ni bisingtui ma saklayo chini jotto Tripura dofani thanio chung over excited over emotional ungui dofani samu tangya khaino chau khaya dana turu khai chung u check up ni hor hai ingyawi bundak ni hoki hai ma anglainai check up ni hor nganga phasa phanangri kha jalai khamka pai thangka bundak ni hoki ngangke bo turu ke khamnai abon bagi chini naharmung kolok nahawi chini dofani thinang no chung nahawi chung bubagrani lobby ngo o thanchani yakrino sewi chung bwskangmo himlainai election ni bagi simi joto tawan chuklai jadi hai diba election chung kablai ma khainai abobo hinpano election le phainai tei thangnai si o dofale tongflainai si dofani birman kakflaiya tongnai election tini phainai khana thangnai पंचायत इलेक्शन फाइनाय थांनाय एडीसी फाइनाय थांनाय विधानसभा फाइनाय थांनाय राज्यसभा लोकसभा फाइनाय थांनाय तामुखे चिनी ओ दफा तिप्रा दफा के आबो थांचा तंफ्लायनाय आबन बागै बस्कांनि सालाव जत्तो जागानो जों जॉइंट इंलायै तामो लं ट्राइबेली तामो
Dolai district, tamo Unokuti, tamo North Tripura, tamo South Tripura, जों जत्तो जागानो जे मानसाक जरा tui jani ja जागानो जों cover खालायलायनाय जतननो अबनबे पाइपलाय हामबाय मारियो ताइ जों गोबां मा बुमुं खुजा गियान बानो जे चिनि बुवाग्रानि थानसाव यापिरि सेपायनाय चिनि बरं गोनां अक्रारकनो जों पाइपलाय हामबाय ताइ पाइथागो तेवसे मुइथु खायो 24 तारिख ग्रेटा टिप्रालेमनि बागै एडिसि खुमुलुंगो जत्तनो खाबाय खुबबाय जों आरो थांलायनायनि बागै ताइ बुलाय तगलाय आबनो जों वान सुगियावै चिनि दफानि थानसा हामजाक माबाय गोबां माहानिया फबजागै थाङो आकबनो जों मा वान सुनाय ताइ tui kutungo abthagya tui kesango se abthago जों tui kesang haithei जों halogui जों samung mata lainai satonono chini news media rokno bahai hai paithago belai belai kheno hambai